أبا تيجر. siiamaani me praegu jõudsimegi , et järgmisel korral vaatame edasi ja eks akordid olid siis siin destuur , desmoll kuus ja astuur . ja kui nüüd läksid laulu peale , siis tuli estuur , vahepeal läks dessi . kõik need akordid , et kuulake ise täpselt , kus nad selles loos nagu on . ja siis korraks oli veel destuur , astuur ja uuesti estuur . proovige lihtsalt seda lugu kuulata , proovige kaasa mängida nii palju , kui saate .